Tegu aku anakku, bas perdalan geluhku. Di aku paksa labuh, ambatilah musuhku. Tegu aku i bas perdalanenku, Kam me ngenca kulabuh, cikepNdu tanku teguh. Kam bentengku si paku, gia musuhku ngupuk. Amin mada pe nderpa, la aku bera-bera. Tegu aku i bas perdalanenku, Kam me ngenca kulabuh, cikepNdu tanku teguh. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, jemaat GBKP Simalem, bage pe kam kerina perpulungen Tuhan i bas Klasis Medan Deli Tua, i bas Runggun Simpang Proyek, Runggun Timbalau, Runggun Pertumbuken, bage pe calon Runggun Namo Mbaru Salang Tungir. Mudah-mudahen kam kerina idapeti kami arah video enda lit i bas keadaan mejuah-juah, sehat-sehat, dingen terpuji gelar Tuhan i bas kegeluhenta. I bas wari si sendah kekelengen Tuhan, ateta min gelahna banci ka ngerenungken sada bagin kerna bahan PJJ-nta i bas minggu enda, ras alu bage banci ka mpegegehi kita i bas kinitekenta nandangi Tuhan. E maka, sope lenga kita menaken renungenta enda, mari radu ras kita lebe rende muji Tuhan, bersorak-sorai nandangi Tuhan, alu ras kita rende bertemu dalam kasih-Nya. Mari banci ka kita sambil bertepuk tangan muji Tuhan, alu semangat, ras kerina keluarganta, gelah alu bage terpuji. Bertemu dalam kasih-Nya, berkumpul dalam anugerah-Nya, bersukacita semua di dalam rumah Tuhan. Bertemu dalam kasih-Nya, berkumpul dalam anugerah-Nya, bersukacita semua di dalam rumah Tuhan. Oh, saudaraku dan saudariku, Tuhan cinta dan mengasihimu. Mari bersukacita semua di dalam rumah Tuhan. Oh, saudaraku dan saudariku, Tuhan cinta dan mengasihimu. Mari bersukacita semua di dalam rumah Tuhan. Sope lenga kita ndengkehken kerna Kata Dibata, radu ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 424, Ipuji Kami, Kam Dibata si Mbelin. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. kekelengen Tuhan, sipesikap ukurta, sipesikap pusuhta, reh ndahi Tuhan i bas paksa enda, mari radu ras kita ertoto, ngataken bujur man Tuhan i bas perjumpanta wari si sendah, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, i bas kekelengenNdu si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda. Meriah ukur kami, tek kami man Tuhan, igejapken kami kekelengenNdu, igejapken kami perkuah ateNdu i bas pusuh kami, bage pe i bas kerina perdalanen kami. Tek kami maka Tuhan tetap si masu-masusa. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, ate kami ngorati kerna sada bagin isi Pustaka Si Badia. Ras ate kami banci me arah Kata Dibata si begiken kami wari si sendah, nambahi kepentaren kami, mereken pemeteh nandangi kami, nambahi kiniteken ras gegeh kami, guna ngalaken kerina persoalen-persoalen geluh enda. Pasu-pasu kami, Tuhan, bereken man kami gegeh si mbaru, semangat, gelah banci i bas kami ndengkehken kerna Kata Tuhan enda, tuhu-tuhu gelar Tuhanlah si terpuji. Bujur Bapa, endesken kami dage kegeluhen kami ku bas tanNdu. Bas keleng ate Tuhan, reh kami ertoto ersembah, ngataken bujur man Tuhan. Amin. Kata Dibata si renungken kita i bas wari si sendah enda, ibuat i bas kitab 1 Petrus 2 ayat 4 seh ayat 6, 1 Petrus 2 ayat 4 seh ayat 6, bagenda kerna Kata Dibata. Dahilah Tuhan, batu si nggeluh, si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin, jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata, erkelang-kelangken Yesus Kristus. Sebab lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana, la ndigan pe kecewa." Terjeng jenda Kata Dibata dingen tema si seh man banta i bas wari enda, "Rehlah desken batu si nggeluh. Rehlah desken batu si nggeluh." Kekelengen Tuhan, i bas renungenta enda siangkatken arah 1 Petrus 2 ayat 4 seh ayat 6 i jenda, tentuna arus lebe sinen engkai makana surat enda isehken nandangi perpulungen Tuhan. Surat Petrus enda ialamatken man kerina kalak Kristen si paksana merap marpar i belang-belang bagian utara Asia Kitik. Tujunna e me kap gelah kalak si iayaki e tetap megenggeng, ya, tetap megenggeng erkiteken kinitekenna man Tuhan Yesus. Bage me i bas perikopta enda, jadi pergegeh nandangi kalak si erkiniteken, ras memang petetap ukur kalak si erkiniteken tupung si e, guna banci ngerembakken dirina man Dibata. Adi siperdiateken kai si itulisken Petrus i jenda, maka lit piga-piga hal si perlu akap kami sirenungken kita. Si pemena e me kap ayat 1 seh ayat 3. Ya, ayat 1 seh ayat 3 i bas 1 Petrus 2 enda isingetken maka uga kin seharusna kalak Kristen, kalak si erkiniteken man Dibata, nggeluhken kegeluhen kinitekenna. Ya, uga kin seharusna kalak si ngakuken Yesus Kristus jadi Tuhanna, mperbaharui dirina, mperbaharui sikapna, mperbaharui cara geluhna. Jadi adina siperdiateken i jenda, maka kepeken enda isingetken Rasul Petrus gelahna aminna perpulungen e lit i bas keadaan mesera, aminna perpulungen e lit i bas keadaan si la bagi ukurna, tapi harus ia tetap njagai dirina gelah nggeluh badia i lebe-lebe Dibata. Adi siperdiateken i jenda, isingetken maka i bas ayat 1, erkite-kiteken si e Tadingkenlah kerina si jahat, olanai erbual ntah pekulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe cikurak. Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin, si la lit campurna, gelah alu nginem susu e reh belinna kam dingen selamat. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e." Adi siperdiateken enda kepeken bagenda me kalak si erkiniteken nandangi Dibata ndalani kegeluhenna. Isingetken maka si pemena, kalak si nggeluh erdibata harus tadingkenna kerina si jahat, lanai erbual, ntah pekulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe cikurak. Ertina harus ada kegiatan yang aktif si ilakoken sekalak si erkiniteken man Dibata i bas ndalani kegeluhenna. Ola kari ninta, "Aku tek man Dibata," tapi lalap lagu langkahta bagi si la ngena ate Dibata. Tentuna enda, ya, jadi perenungen si pemena. Si peduaken, uga kin harusna cara nggeluh kalak si erkiniteken nandangi Dibata? Enda teridah i bas ayat 2. Kalak si erkiniteken nandangi Dibata harus icidahkenna ketedehen atena reh ndahi Dibata. Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin, si la lit campurna, gelah alu nginem susu e reh belinna kam dingen selamat. Si peduaken enda ertina hidup bergantung nandangi Tuhan. Maka kepeken kita banci bertumbuh secara kiniteken nandangi Tuhan, harus kita nggeluh bergantung nandangi Tuhan. Ketedehen ateta bagi anak-anak si baru tubuh, si rusur muas nandangi susu pertendin. Ya, tentuna enda ngajari kita makana sipeturahlah sikap ketedehen ateta reh ndahi Dibata. E maka, si peteluken adi sinen bas ayat 3 ndai i jenda, ikatakenna maka, "Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e." Kekelengen Tuhan, adi sinen enda, ternyata cara nggeluh kalak Kristen harus tetap nginget perkuah ate Dibata i bas kegeluhenna, nginget uga ulina Tuhan e i bas kerina perdalanen kegeluhenna. Jadi arah si telu enda ndai, arah cara nggeluh kalak Kristen menggantungkan hidupnya nandangi Tuhan, kepeken ia pe harus ngelakoken si terbaik ka i bas perdalanen kegeluhenna. Ya, kai harus sinen i jenda? Spiritualitas kalak si erkiniteken nandangi Tuhan. Adi siperdiateken selanjutna, tentu enda terus nge erkawiten, i bas ayat 4 seh ayat 6 enda, bagem kepeken kalak si erkiniteken nandangi Tuhan, bagem kepeken kalak si muas rusur nandangi Tuhan, ras bagem kepeken harus lit ketedehen ate guna hidup bergantung nandangi Tuhan. Adi sinen i bas ayat 4, "Dahilah Tuhan, batu si nggeluh, si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata." Adi ikataken i jenda i bas ayat 4, "Dahilah Tuhan," enda adalah sebuah kegiatan aktif si ilakoken kalak Kristen i bas kegeluhenna. Dahilah Tuhan dingen enda kam harus nge kepeken lit si lakoken kita, reh ndahi Tuhan, reh njumpai Tuhan, ya, reh ndahi Tuhan, dahilah Tuhan. Engkai maka dahilah Tuhan nina? Tuhan e me kap batu si nggeluh, si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Batu si nggeluh si ikataken i jenda e me kap Kristus Yesus Tuhanta. Batu si nggeluh si mungkin i bas pengakap manusia ia labo meherga, tapi i lebe-lebe Dibata, Yesus Kristus e seh kal ergana. Erkiteken kai? Erkiteken Ia enggo nggit ngorbanken diriNa guna keselamaten manusia. Adina siperdiateken i jenda, maka kepeken dahilah Tuhan nina e, gelah ngajuk kita kerina, kalak si erkiniteken man Tuhan, reh ndahi Dibata si enggo meherga i lebe-lebe Dibata e, ya. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata, erkelang-kelangken Yesus Kristus. ayat 5 enda, endam dahin kalak si erkiniteken man Tuhan. Ya, dahin kalak si enggo tek nandangi Tuhan, si pemena e me kap, "Rehlah kam bagi batu si nggeluh." Iertiken i jenda maka kita selaku kalak Kristen, selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, harus situduhken kita enda kalak si erkiniteken. Adina Tuhanta Yesus Kristus e enggo nggit mereken diriNa nandangi kita, mereken keselamaten nandangi kita, tentuna selaku kalak si tek man Dibata, kita pe harus kang kepeken nggit mereken dirinta guna kemulian Dibata. Rehlah kam bagi batu si nggeluh, reh alu ukur si bersih, reh alu perukuren si payo, reh dengan ikhlas tulus, ya, reh ndahi Dibata. Guna kai? Guna majekken rumah pertoton kesah e. Guna kai? Guna kemulian Dibata. Guna kai? Guna ncidahken kiniulin Tuhan i bas kegeluhenta. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata erkelang-kelangken Yesus Kristus. Adi siperdiateken i jenda kekelengen Tuhan, kepeken kininggiten kalak si erkiniteken man Dibata, mereken dirina jadi ingan persembahen nandangi Tuhan, enda pe jadi salah sada dahin nandangi kalak si erkiniteken man Tuhan. Berelah dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. Adi sinen i jenda tentuna niarapken, adi kerina kalak si erkiniteken nandangi Dibata enggo nggejapken enda kepeken dahin kalak si erkiniteken nandangi Tuhan, e maka tentuna aku, kam, kita kerina sapih-sapih kalak si erkiniteken nandangi Tuhan, pasti nggit idemi alu Kesah Si Badia, pasti nggit guna ersada, guna mpehagaken teman, guna saling menolong, guna saling mengasihi. Temanta e siakap kin e kerina jadi persadan si mehuli nandangi Dibata, la siban-ban jangna, la merasa egoista saja ngenca, atau kita saja merasa kita benar. Lang, tapi adi sigejapken kerina kita enda batu si nggeluh guna mpermuliaken Dibata, kam, aku, kita kerina enda ersada guna ncidahken kemulian Dibata i bas kegeluhenta. E maka sebab lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana la ndigan pe kecewa." Kekelengen Tuhan, ayat 6 enda adalah peneguhen akap kami nandangi kerina kalak si tek nandangi Tuhan, bahwa ise si tek man Yesus Kristus Tuhanta, batu palas si nteguh e, batu si nggeluh e, asa ndigan pe la ia kecewa. Mari bas bahan PJJ-nta enda, ipersingeti kita ngulihi, uga kin seharusna kalak si erkiniteken man Tuhan. Uga kin seharusna kalak si reh rusur ndahi Tuhan, si mereken dirina jadi persembahen si nggeluh, si mereken dirina jadi alat nehken Berita Si Meriah i japa pe ia ringan. Sebab kalak si tek nandangi Dibata, asa ndigan pe la ia kecewa. Kekelengen Tuhan, mari sirenungken kata enda i bas kegeluhenta. Enda penjemba nandangi kita kerina. Selaku kalak si erkiniteken man Dibata, siberekenlah dirinta, komitmenta, bersama memajuken gereja Tuhan, ncidahken kemulian Tuhan arah GBKP Simalem enda. Tentuna endam si jadi perenungenta i bas wari enda. Maka marilah kekelengen Tuhan, sibereken dirinta alu hal-hal yang positif i bas paksa enda, si menjadi catatan-catatan penting i bas PJJ-nta enda. Tentuna si pemena kal lebe e mekap, uga kita banci memperbaiki hubungen pribadinta ras Dibata. Keadaan si bagenda rupana, peristiwa si terjadi i bas negaranta, la erbahansa kita ndauh sirang ras Tuhan, tapi e semakin mempererat kita guna banci ngerembakken diri man Tuhan. Adina sinen i bas perdalanen gerejanta, enggo ibahan ka video, enggo ibagiken ka stensilen, enggo ibagiken ka perenungen kerna Kata Dibata. Tentuna i bas rumahta masing-masing ipegegehi kita kerina, mengambil bagian bapa, nande ras anak-anak, kerina muat bagin guna banci mpegegehi kiniteken nandangi Tuhan. Si peduaken, lit ketedehen ate. Ketedehen ate enda e erbahansa kita reh ndahi Tuhan. Sebab adi labo ateta tedeh, labo sidahi. Adi tedeh ateta, tentu reh kita ndahi Ia. Janah si peteluken, i bas kita ndahi Ia e, tentuna harus sipesikap dirinta. Dibata enggo mengorbanken diriNa arah Yesus Kristus man banta, kita pe harus kang lit pengorbanenta erbahan mehuli nandangi keluarganta, erbahan mehuli nandangi jabuta, erbahan mehuli nandangi kalak si deban. Sebab kita e mekap batu-batu si nggeluh, ya, si ipersadaken Dibata guna banci bertumbuh, berkembang, mempermuliaken gelar Tuhan sapih-sapih kita. Sebab i bas ayat terakhir ikataken ndai, kalak si tek nandangi Tuhan, kalak si ernalem nandangi Tuhan, asa ndigan pe la ia kecewa. Endam Kata Dibata si jadi perenungenta i bas wari enda. Terpuji, termulia gelar Tuhan. Amin, ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, i bas kekelengenNdu si seh paksa enda tetap igejapken kami. Meriah ukur kami, banci kami radu ras, guna ndengkehken Kata Tuhan i bas paksa enda. Terpujilah gelar Tuhan i bas kegeluhen kami. Terpujilah gelarNdu i bas Kata Dibata si enggo dengkehken kami ras-ras. Jadi tambah pemeteh kami, nambahi gegeh semangat kami, guna nggeluh erkiniteken nandangi Tuhan saja. Bujur Bapa, endesken kami dage kegeluhen kami ku bas tanNdu, erkelangken Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto, ngataken bujur man Tuhan. Amin. Gundari seh paksana kekelengen Tuhan kita ngendesken persembahen pengataken bujurta nandangi Dibata, sipuji Tuhan rende kita, bas Kitab Ende-endenta 386, Tuhan kap permakan geluhku. Maka mari i bas kita enggo ngendesken persembahen pengataken bujurta, ras kita ertoto i bas pertoton syafaat ras pertoton persembahenta, mari ras-ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu Tuhan i bas lias ras perkuah ate Tuhan, si seh paksa enda tetap igejapken kami. Melala hal enggo ibentasi kami bas kegeluhen kami, pelajaren-pelajaren bermakna si isehken Tuhan nandangi kami, arah kerina perdalanen geluh kami. Terpujilah kami bas si e, Tuhan. Dingen i bas kesempaten enda, i bas PJJ si ilakoken kami, i tengah-tengah jabu-jabu kami pribadi lepas pribadi, terpuji ras termulialah gelar Tuhan. Ajari kami, segelahna i bas kerina kesempaten si percayakenndu man kami babo doni enda, ipakeken kami alu mehuli guna kemulian gelar Tuhan. Secara khusus ertoto kami kerna kerina perpulungen Tuhan si enggo muat bagin i bas pelaksanaan PJJ i jabu-jabuna masing-masing. Tuhan, Kam si masu-masu ia, si mereken ketetapen ukur man bana pe, si mereken gegeh ras kesehaten man bana pe, alu bage mejuah-juah ia i bas ndalani kegeluhenna. Bage pe ertoto kami gelah reh paguhna kerina jabu-jabu kalak si erkiniteken man Tuhan. Tutus atena i bas peribadahen, ilakokenna kai si ibegikenna, dingen ngasup pe ia ncidahken kinitekenna arah perbahanenna pe. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna persembahen si enggo ipepulung kami bas kesempaten enda. Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah banci erguna i bas pebelangken beritandu si meriah i tengah-tengah GBKP si malem enda. Tuhan, i bas paksa enda pe secara khusus ertoto kami kerna bangsa ras negara kami, Tuhan, kerna pemerintahen kami ras kerina usaha-usaha si ilakokenna gelah memulihkan kembali bangsa ras negara kami Indonesia enda. Tuhan, tatapndu min kerina e, pasu-pasundu, berekenndu Kesah Si Badia, berekenndu kuasa nandangi kerina pemerintahen kami, Tuhan, gelah alu bage Indonesia enda semakin hari semakin pulih i bas mewabahna COVID-19. Tuhan, Kam si masu-masu, rikut ras kerina kami pe warga, gelahna banci njagai diri, njagai keluarga. Stay at home saja kami, gelah alu bage banci ka pe virus enda lampas berlalu, erkiteken ngasup kami njagai diri ras kebersihen kami. Tuhan, i bas paksa enda ertoto pe kami kerna GBKP si malem enda, i bas kerina perdalinen pelayanen si isehken i tengah-tengah GBKP. Tuhan si masu-masu kami kerina, gelah la kami erlejar-lejar erbahan si mehuli bas kegeluhen kami. Ras-ras kami saling mendukung sada ras si debanna. Reh kami bagi batu si nggeluh ku lebe-lebe Tuhan. Alu bage, la pernah kami kecewa ibahan Tuhan. Kalak si erkiniteken man Tuhan, tentu idatkenna kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari. Bapa si ni Surga, enda dage persembahen ras pertoton syafaat kami man Tuhan. Aloken Kam pasu-pasundu pe kegeluhen kami. Sebab reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, guna nutup perjumpanta i bas berngi enda, mari radu ras kita rende muji Tuhan i bas kitab ende-endenta 285, Kam me, o Tuhan, pematang geluhku, siendeken radu ras. Guna nutup perjumpanta enda, mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan, ninta dage radu ras i bas pertoton Tuhan, mari ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Terpuji termulia gelar Tuhan i bas perjumpanta wari si sendah. Mari tetap sijaga dirinta, sijaga kesehatenta, silakoken si erguna i bas kegeluhenta. Salam sehat man banta kerina. Bujur.